Снова в Украину. Записаться на прием к врачу через интернет. Такая услуга появилась в Тернопольской городской детской больнице. Правда, не успело нововведение толком прижиться, как тернопольцы уже начали жаловаться на него. Что не так, расскажут наши корреспонденты. Электронная регистратура заработала в Тернополе в начале декабря. Родители, которые через интернет уже пытались записать детей на прием к врачу, делятся впечатлениями в соцсетях. Елена рассказывает, хотела отвезти к педиатру двоих своих малышей. Но оказалось, что система может зарегистрировать в день только одного ребенка. Вискакує повідомлення, що користувач такою електронною адресою або номером телефону вже зареєстровано. Дозвонилася в реєстратуру в поліклініку. Вони порекомендували другу дитину там дати дані батька, записати на батька, зареєструвати на батька. Оскільки в мене ще є двоє дітей, то я не знаю, на кого мені їх ще реєструвати, чи на сусідів, чи на кого. Дети Людмилы, Даниил и Ирена часто болеют. У мальчика еще и астма. Чтобы попасть к врачам, не раз выстаивали в длинных очередях. Похоже, избежать этого не удастся и сейчас. Навіть не можна було нігде клікнути, щоб десь зареєструватися. Можливо, ще система не працює. Як розказували знайомі, вони ходили в реєстратуру вживу, знову ж вибирали день, дату, щоб зареєструватись. Ажиотаж у окошка регистратуры первой детской поликлиники свидетельствует, что воспользоваться инновационной системой не получилось не только у Людмилы. Без онлайн. Ну и как и день, может быть и 4, и 6, и больше. Але переважно більше тут реєструється. В онлайні кажуть, що кому виходить, хто ще не знає як. Те, кто прошел онлайн-регистрацию, преимущества пока тоже не видят. 14.3, уже 5 хвилин мій прийом. Справа не в тому, що витримала. Жінка оце переді мною, вона взагалі не... Ну, ніде не зареєструвалась, просто прийшла. Як була черга, так і буде, мені здається. А вот руководство больницы уверяет, очереди существенно уменьшились. Правда, признает, что у системы электронной записи действительно еще много недоработок. Проблеми виникають у нас по мірі того, як ми вчимося, по мірі того, як працює система. У нас була проблема, що ми не могли, наприклад, одна мама не могла, якщо в неї четверо дітей, от чотирьох разу зареєструвати. Цю проблему близько тижня часу було вирішено. Сегодня электронная регистратура функционирует только в педиатрическом отделении. На ее внедрение чиновники потратили из городского бюджета около миллиона гривен. Анастасия Крылатая, Жанна Дучак, Зиновий Автонас, телеканал «Интер», Тернополь.